Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n lǧemɛa, 27 mayu 2022, s kra isallen i d-nḥawec sya u sya, ladɣa ayen yeɛnan tilɣuɣa deg wass-is wis 32. Donc, aql-aɣ s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-nawi les résultats, ad d-nwali diɣenni d acu ara d-awin ɣef tilɣuɣa, ɣef trebbuyaɛ, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem ttfaṣil akkit n wayen i d-nḥawec ɣef waya. Tanemmirt. Ihi akka, llant-d ass-akini n wass n lǧemɛa, 27 mayu 2022, setta temliliyin ilmend n wass wis 32 n tilɣuɣa, anda tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel mazal ur turar ara, azekka ara turar deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi di Buluɣin di Lezzayer Tamaneɣt, mbeɛd imi akken teẓram la Ligue de football professionnel tbeddel amkan di 5 juillet ɣer wemkan-akini, ɣer unnar n Buluɣin, imi annar-nni, akken teẓram, tréserve-it la fédération algérienne, neɣ tafidiralit n Lezzayer n ddabex uḍar, tréserve-it i terbaɛt n Ǧamal Belmadi, l'équipe nationale A, akken teẓram. Ihi, ad d-tili temlilit akini n la JSK, ad d-nuɣal mbeɛd ɣur-s azekka ɣef 4:45 d asawen. Ass-akini llant-d temliliyin gar l'Olympique Lemdeyya akked Biskra, ifuken yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Lparadu ixesren deg unnar-is zdat l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac. Wakini c'est un bon résultat i la JSK, imi akkagi Lparadu tura ad tefrini, niqal tella gar trebbuyaɛ izemren ad xaṣment la JSK ɣef umkan wis sin, amkan amezwaru, akken teẓram, am wakken tewwi-t CRB, tuẓa aṭas ar zdat. NC Magra akked Lmuludya Wehran xedment ulac ar ulac di Magra. CSC diɣenni akked Celɣum Lɛid xedment tlata yiswiyen ɣer tlata deg unnar n Qsenṭina. Bḍant tineqqiḍin Nnehd akked Larebɛa. Larebɛa i irebḥen deg unnar n Nnehd neɣ di 20 ɣuct, yiwen yiswi ɣer ulac. Nnehd dayen ad tṣub ɣer weḥric n la Ligue 2. Ma d CRB terza ɣer Relizane, anda d-terbeḥ ma drus tmanya yiswiyen ɣer ulac. D wiki les résultats n wass-akini, ayen i d-yerran lwelha, bien sûr, d timlilit akini i terbeḥ l'USMA zdat Lparadu. Ayakini ad tefrini Lparadu par rapport à la JSK. U l'USMA ad taẓ zdat, umbeɛd ad nwali le classement anda di lfayda n la JSK, le résultat yakini di lfayda ma yella terbeḥ la JSK timlilit-ines uzekka zdat n Lmuludya n Lezzayer di Buluɣin, akka i d-nniɣ. Ḥaca timlilit akkin JSK akked Lmuludya n Lezzayer, Lklasiku ara d-yilin di Buluɣin, ara d-yilin azekka, umbeɛd slazekka llant snat temliliyin, Lwidad n Tlemsan akked l'ASO Cclef. Takini ur tesɛi ara lmeɛna i tqacuct tilɣuɣa. Ma d timlilit nniḍen, d tin n Sṭif akked la JS Saoura, takini diɣenni ad tt-netbeɛ mliḥ temlilit akini, axaṭer d takini ara d-ibeggnen imahat, ara d-ifken lxiḍ amek imahat Ma terbeḥ la JSK ass n ssebt akini, donc yezmer lḥal ad tefrini, ma yella texṣer Sṭif ad tefrini la JS Saoura, donc di lfayda n la JSK. Ma yella d la JS Saoura i ixesren, ad tefrini diɣenni ula d nettat, d acu Sṭif ad taẓ ar zdat. D acu kan, ma yella bḍant tineqqiḍin di lfayda n la JSK diɣen. D waki d yiwet n temlilit i yuɛren i Sṭif akked la JS Saoura. Azekka mebla ccek di Sṭif ad yeqwi umberrez dinna deg unnar ass lḥedd, mačči azekka, ass lḥedd 29 may ara d-tili temlilit akini akken t-organiser la LFP. Timlilit n la JSK ara d-yilin azekka ad tt-isselḥu umfarag Ɣurbal, Ɣurbal ad t-iɛiwen Acyali, Gurari akked Muǧeb. Wakini, donc, pratiquement, ad tili temlilit ɣef 4:45 d asawen ara tebdu. Yezmer lḥal ad d-tɛeddi di tilizri. Ad kan terbaɛt n la JSK terza ass-akini ɣer Lezzayer, anda terza ɣer yiwen usensi mi qqaren Les Capucines, bac ad theggi timlilit akini. Ffɣent-d ttṣawer sɣur la com la JSK i ixeddmen yiwen ccɣel d lɛali-t, ma kemmlen akkagi d lɛali, surtout xeddmen-d les lives, xeddmen-d même live i la réserve, c'est quelque chose de formidable, ad kemmlen kan akka d lɛali, ad ten-iɛin Rebbi. D Ɛmar Swayeḥ, neɣ Ɛmar Swayeḥ, ikonvoki-d imyuraren Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Geṭṭal, Cixi, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Suyad, Buḥkak, Ḥerrag, Buxencuc, Lɛurfi, Manṣuri, Ben Sayeḥ, Ɛerfi, Mwaki, Watara, Nezla akked Uqasi. C'est pratiquement les mêmes am tikkelt iɛeddan. Donc, yezmer lḥal, ncallah, la JSK ad d-terbeḥ dihina di Lmuludya n Lezzayer azekka. Imi d-newwi awal ɣef la réserve, la réserve imahat d lfal lɛali, terbeḥ-d ass-akini 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Lmuludya n Lezzayer, di yiwet n temlilit i d-yellan di Zeralda, deg unnar n Zeralda, anda terbeḥ-d 3 yiswiyen ɣer 1, iswiyen i d-yewwi Selmana di dqiqa tis 26, Kerrum di dqiqa tis 73, akked Yasef di dqiqa tis 77. Nniɣ-awen tzemrem ad terzum la page officielle n la JSK. Le live-nni, il est enregistré, yeqqel c'est une vidéo. Tzemrem ad twalim amek i tturaren lleɛb lɛali i tturaren terbaɛt n Ben Safi. Ncallah ad kemmlen akkagi, cwiya cwiya, u diɣenni ad d-salin ɣer zdat. Voilà. D wakini i bɣiɣ ad as-id-awiɣ les résultats. Donc, les résultats akked wara d-yekkin akkit azekka. Normalement, la JSK, tura, imi ara nxeẓẓer le classement, di tqacuct tilɣuɣa d CRB s 64 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, xas turar, donc, xas turar ass-akini, mazal tesɛa timlilit n leɛḍil. Sin ɣer-s d la JSK attan deg umkan wis sin, 57 tneqqiḍin, mazal-as timlilit uzekka, ad terbeḥ, ad tessiweḍ, ad terbeḥ, ncallah, nniɣ-t-id, ad terbeḥ, yeffeɣ-d naturel. Donc, ad tessiweḍ snat, 32 temliliyin. Umbeɛd ad tabeɛ la JS Saoura s 53 tneqqiḍin. D acu nettat ad tesɛu tamezwarut timlilit ara turar s lazekka nettat akked l'Entente Sṭif. ad taɛer akken ara s-taɛer diɣenni temlilit nniḍen, match retard-ines akked Lmuludya n Wehran ass umenzu n juin. Donc la JSS ad ṣeɛbent tlufa fell-as deg wussan-akini zdat-neɣ. Acuɣef? Axaṭer Lmuludya n Wehran attan deg yiwen le classement, i le classement akka t-id-nwala deg umkan wis 13, d acu nettat akked NC Magra akked l'Olympique Lemdeyya, anta tettmerẓant, anta ara iṣubben, anta ara yeqqimen, anta ara iṣubben ɣer la Ligue 2. Donc, ad ṣeɛbent trebbuyaɛ-akini ɣef la JS Saoura di lfayda n la JSK. Lmuludya n Wehran ad tebɣu ad terbeḥ timlilit-ines ass amenzu n yunyu-akini neɣ juin, ara urarent timlilit, match retard akini. Ma d l'USMA tuli-d ar zdat, attan deg umkan wis 4 s 51 tneqqiḍin, tesɛa match retard ula d nettat akked l'Entente n Sṭif, ad uraren timlilit akini ass n 11 juin, pratiquement dayen la JSK ad tfak les matchs-ines, donc le 11 juin ar uraren timlilit akini, ad nwali le résultat, mu yettili ara kra, mais normalement la JSK ma terbeḥ les matchs-ines i d-mazal i tlata, ulac wa s-ikksen amkan wis sin. Lparadu attan deg umkan wis 5 s 50 tneqqiḍin, d acu tesɛa match en retard, akka t-id-nenna, nettat akked Sṭif, di Sṭif, ass n 8, mačči, c'est pas un match en retard, c'est un match programmé, donc ass n 8 juin. Lmuludya n Lezzayer tesɛa 49 tneqqiḍin, azekka ad turar d la JSK, azekka ara yeḥmu useqqi le classico-yakini, donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ma neqqel-d ar Sṭif, attan deg umkan wis 7, 46 tneqqiḍin i tesɛa, turar 28 temliliyin, donc mazal-as-id s le match ara turar diɣenni ass s lazekka. Donc mazal-as rebɛa temliliyin. Donc plus les matchs en retard, donc yiwet temlilit n wass wis 32, umbeɛd tesɛa tlata les matchs en retard, nettat akked, donc nettat akked CSC di Qsenṭina, ass umenzu n juin. Umbeɛd ad d-terzu ɣur-s Lparadu ass n 8 juin. Umbeɛd ad tfak la saison s temlilit ara d-yilin, le match en retard akini gar-as akked Nnehd ass n 14 juin. Takini, c'est une formalité, ad terbeḥ Sṭif mebla ccek. D acu kan, ad teṣɛeb ɣef Sṭif timlilit akini n Ṣawra ara d-yilin ass n 29 mayu akini, s lazekka, ilmend n wass wis 32 n Tilɣuɣa, akked lmatch imahat nettat akked Paradou akked Constantine. Voilà d acu ara d-nini i le classement, nniɣ-awen-id diɣenni attan yeqwa ubaxix gar Lmuludya n Wehran, Magra, l'Olympique Lemdeyya, d tikini i yekkaten tura anta ara yeddun d Lwidad n Tlemsan, garanti ad tṣub, tesɛa ala 13 tneqqiḍin, sin ɣer-s Relizane tesɛa ala 19 tneqqiḍin, Nnehd diɣenni ad tṣub, tesɛa 22 tneqqiḍin, ma d l'Olympique Lemdeyya tesɛa 35 tneqqiḍin, Magra tesɛa 39 tneqqiḍin, Lmuludya n Wehran tesɛa 39 tneqqiḍin. Donc, voilà d acu, amek tlata temliliyin aki i d-mazal ar zdat, neɣ llant tid sɛant tikini snat temliliyin, ḥaca Lmuludya n Wehran, tikini Magra akked akked l'MCO, bla ccek ad wtent lmeǧhud-nsent bac ad beɛdent u ad fkent d asfel l'Olympique Lemdeyya. L'Olympique de Mdeyya, imahat ara iṣubben, donc ad ṣubbent rebɛa temliliyin akken teẓram, Lwidad n Tlemsan, Relizane, Nnehd akked l'Olympique Lemdeyya. L'Olympique Lemdeyya mazal ur tefra ara, mazal-d timliliyin akkin i d-iteddun, snat temliliyin i d-mazal, ur neẓri ara amek ara tfak. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, isallen ɣef wayen i d-yeḍran ass-akini tilɣuɣa. Donc, neḍmeɛ la JSK azekka imahat ad tḥerrek iman-is, ad ḥerrken iman-nsen. Nwala kan Ouattara taggara, Hubert Velud isemmeḥ-as bac ad yeqqim wa ad d-yekki di temlilit akini, imahat c'est l'occasion diɣenni Ouattara, acḥal aya ur d-yewwi ara iswiyen, imahat ad d-yawi iswi ilmend akkagi, axaṭer netta timliliyin nniḍen gar la JSK akked CSC, akked la JSK akked Paradou, ur yettili ara, ur iḥedder ara dakini, axaṭer ad yerzu ar tmurt-is, anda ad iqabel, ad yexdem le stage akked terbaɛt n Hubert Velud dihina di le Burkina Faso. Voilà d acu ara d-nini, qqimet-d yid-neɣ, imahat ad d-nfak kan akka s yiwet n teqsiṭ yesseḍsayen, qqimet-d yesɛan lmeɛna diɣenni. Tanemmirt-nwen. Ihi akka, tamezwarut, azekka ad d-nili akkagi srid, imahat ad d-neqqim srid, ad d-nwali tarbaɛt n la JSK amek ara tqabel Lmuludya n Lezzayer dihina di Buluɣin, ad d-neqqim yid-wen. U diɣenni, melmi ifuk lmatch, ad t-id-nkumunti, ad d-nwali d acu i d-yellan, ma terbeḥ d ayen i nettmenni, bien sûr, di lfayda n la JSK, di lfayda n yimsebɣiyen n la JSK. Ma yella-d résultat nniḍen, ad t-id-nkumunti, ad nẓer les conséquences ɣer zdat. Mazal tlata les matchs, Lmuludya n Lezzayer, CSC akked Paradou. Ilaq ad ten-terbeḥ la JSK ma tebɣa ad taẓ ar zdat, ad tawi amkan wis sin, wa teddiki di la Ligue des Champions africaine. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, nniɣ-awen ad wen-id-awiɣ taqsiṭ akka tesseḍsay cwiya. Qqimet-d yid-neɣ, ad ssiyiɣ ad tt-id-traduiɣ, axaṭer lḥaqiqa ad traduiɣ, ara tt-id-traduiɣ ɣer teqbaylit. Tanemmirt. Ihi akka, akken teẓram, nniɣ-awen i tikkelt ar tayeḍ ad d-nawi akka tiqsiḍin i d-neɣɣar di internet yesɛan lemɛani, u diɣen i tiswiɛin d taḍsa d nnecraḥa kan. Nniɣ-as ass-akini ad awen-id-awiɣ taqsiṭ akini i ɣriɣ, teɛǧeb-iyi, teɛǧeb-iyi, tesseḍs-iyi-d diɣenni. Nniɣ-as ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Ihi akka, d yiwen imekreḍ, yiwen imekreḍ, imekreḍ c'est un voleur. Donc, d yiwen imekreḍ i ikecmen ɣer yiwen n wexxam. Ikcem ar yiwen n wexxam, imi yewweḍ ar dinna yufa yiwet n temɣart, yiwet n temɣart dinna, yiwet n temɣart lbaraka, twala-t-id, meɛna ur tt-iffiɣ ara leɛqel, teqqim tranquille, ayennat, am akken iruḥ leɛqel-is ɣer wanda iruḥ leɛqel-is, tettxemmim, tettxemmim akkagi. Dɣa imekreḍ-nni akken tt-iwala akkenni, yenwa ad texleɛ, ad tɛeggeḍ, ad tuqem, ur tɛeggeḍ, ur d-tenni awal ur d-yeffiɣ deg imi-s. Dɣa ixẓer-itt, yenna-yas: "A yemma, d acu i kem-yuɣen akkagi?" Tenna-yas: "Ẓriɣ keččini d imekreḍ." Yenna-yas: "D imekreḍ?" Tenna-yas: "Ẓriɣ, attan tbewwaṭ dihina, atan dinna idrimen, atan ddheb, atan kullec, ayen akk sɛiɣ, ruḥ ar dinna, atan zdat-k, rfed-it." Iruḥ, yerfed-d tabbaṭ-nni, yenna-yas: "D acu i tettxemmimeḍ akka? D acu i kem-yuɣen akkagi, imi tettxemmimeḍ, iruḥ leɛqel-im akkit akkagi, ur tɛeggḍeḍ, ur texliɛeḍ?" Tenna-yas: "A mmi, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ." Tenna-yas: "Urgaɣ yiwet n targit leɛca." Tenna-yas: "Targit-nni tleḥḥu deg uqerruy-iw, ur fhimeɣ ara d acu i d lmeɛna-s n targit-nni." Tirga, llan wid i tent-ittfessiren, ur ẓriɣ ara kečč ma tzemreḍ ad iyi-tt-id-tfessireḍ. Yenna-yas: "D acu i turgaḍ, d acu i turgaḍ?" Tenna-yas: "A weldi, a mmi, urgaɣ am akken i ruḥeɣ ad ɣliɣ deg yiwen umkan, umbeɛd ṭṭfeɣ-d deg yiwen umrar akkenni, ttɛeggiḍeɣ, ttɛeggiḍeɣ dinna: 'A Belɛid, a Belɛid, a Belɛid, sellek-iyi, a Belɛid, sellek-iyi.'" Tettɛeggiḍ akkenni: "A Belɛid, sellek-iyi." Ha-t-a Belɛid iṣubb-d, yezdeɣ juste à côté, deg uxxam à côté, yuzzel-d, yufa-d imekreḍ-nni, yeṭṭef-it, yeṭṭef-it. Dɣa d acu i s-yenna imekreḍ-nni? Yenna-yas, ccah deg-i, wama ad qqimeɣ kan d imekreḍ, ad awiɣ, ad refdeɣ d acu i ukreɣ, ad ruḥeɣ. Yenna-yas, imi, ccah deg-i, imi bɣiɣ ad fessreɣ tirga, ǧǧiɣ lmitier-inu, rriɣ-tt i usefser, asefser neɣ amek ara s-nini, tefsir s taɛrabt, neɣ asefhem tirga. Yekcem deg wayen ur t-yeɛnan ara. Yenna-yas, ccah deg-i, atan ttwaṭṭfeɣ, dɣa yeṭṭef-it Belɛid-nni, bien sûr, umbeɛd taqsiṭ d ayen nniḍen. Voilà, s takini kan i s ara d-fakeɣ tadwilt n wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen wid i d-yeqqimen yid-neɣ, u tanemmirt wid ara iwalin la vidéo-yakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.